sakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, local government unit kang Naga pwede magdeklara nin mayong laog sa klase asin trabaho kung madadagos ang transport strike. Apat na residensya sa Gowa Camarines Sur na sulo sa enot na aldaw kang Fire Prevention Month. Singer, comedian, arestado sa anti-drug bypass operation sa Naga. Naga College Foundation nagsisilibrar ngunyan kang sedang ika-76th founding anniversary. Diyos marhay na hapon, ako si Mark Mendoza, ang sa indong tagapaghatod bareta. Sarong two-story na harong na pinag-uukupar nin apat na pamilya sa Barangay San Isidro, Poblacion, Gowa, Camarines Sur ang nasulo pasado alas 5:21 nin hapon kan Sudma. Susog sa Bureau of Fire Protection sa Gowa, Camarines Sur na ideklarang fire out ang kasulo pasado alas 5:40. Nagpuon subuot ang kalayo sa nadangdang na lanob kang napabayaan ang pinagsasapna gamit ang sarong pugon. Mayo man na i-report na nairido sa nasabing insidente. Asin padagos pang pinag-aaram kung pira ang danyos kan kasulo na nangyari sa enot na aldaw kan pag-obserbar kan Fire Prevention Month. Sa iba pang bareta, na-turn over na sa forensic unit kang Philippine National Police ang bangkay kang nagbagsak na Cessna plane sa Bulkan Mayon na sakop kan Kamalig Albay. Susog ki Mayor Kaloy Baldo na iyuman ang incident commander. Isusunod naman digdi ang pag-turnover sa pamilya kan mga biktima. Sobra man ang pasasalamat kan alkalde sa Gabo sa nagtarabang sa search retrieval hasta sa pagbaba kan mga bangkay hali sa langkaw na parte kan Bulkan Mayon. Pasalamat po tayo sa mga tumulong na talaga may baba po yun. Pero siyempre sa guidance natin ng mahal na Diyos na wala naman na aksidente doon sa mga tao natin. Ang ginawa po natin, ginawa po natin lahat. Pero kahit medyo natagalan, kahit wakana po, naibaba na lahat. Padagos pa sa mga bareta, kung madadagos ang transport strike kan mga jeepney asin mapartisipar ang mga organisasyon sa Siyudad ng Naga, mapipiritan subuot ang lokal na gobyerno kang Siyudad ng Naga na magsuspender nin klase. Susog ki City Administrator Elmer Baldimoro, andaman subuot ang lokal na gobyerno kang Naga na magpaluwas nin bihikulo na mahatod sa mga pasaherong mai-stranded. Alagad sa ngunyan, mayo pa man subot abiso ang transport group sa syudad kung mapartisipar sinda sa transport strike sa masunod na simana. Enot po, pwedeng mag-declare na mayong klase, mayong suspension of work. Sarap po yan kung talagang mako-confirm na mapartisipar itong gabos, itong majority of ito pong transport sector digdi sa Naga. Yun po itong mga pwedeng gibuhod para dahil man po maabala or masakitan na magsarakan. Kung sakali man po na talagang may mga nagpersa pa, ang syudad po baga napaluwas kayo ng mga service na pwedeng magsundo o magatod ka itong mga nakaruluwas na mga estudyante or empleyado para po maihatod Mientras tanto, madepende na sana sa pag-budget kan lokal na gobyerno kang Naga sa pondong itatagama para sa mga aktibidad sa pagselebrar kan ika-75th Jubilee Founding Anniversary kan syudad sa bulan kan Hunyo. Susog ki City Administrator Elmer Baldimoro, kabali sa mga aktibidad na nangyayari iyo ang pagpapaluwas ng commemorative stamp asin mayoralty award na napundo huli kan pandemya. Dito na yan may iwasan dahil ngunyan po baga mas lalo ngunyan dahil nagbaba, pero ang tendency po baga perming palangkaw ang budget kang syudad alagad palangkaw man ang mga gastusan. So it's a matter po kung it's a matter na lang po yan katong pagbabudget and prioritization sa mga pagkakagastusan. Sa iba pang bareta, pinakaenot na hemodialysis center sa Camarines Sur ibubugtak sa Banwaan kan San Fernando, Camarines Sur. Aramon taman ang kompletong detalye sa report ni Jerome Breeze.
Tanganing makatabang sa mga nagdadialysis na pasyente sa probinsya ni Camarines Sur, ilalag sa lokal na gobyerno kan San Fernando ang enot na hemodialysis center sa probinsya. Kasubagong aga, ginibuan mo ang signing kan LGU asin Hydromed Technical Services nakatuwang sa pagkakaigwa kan hemodialysis machines. Sigun kay Alkalde Fermin Mabolo, bako sa nga taga San Fernando, aniya akomodar ka na 10 hemodialysis machine, kundi magin ang mga pagtaraid banwaan na ilalag sa ibaba ka na Disaster Operation Center kan munisipyo. Few months, inaayos lang pagka na-set up na, pwede na yun. Makakaraman nito, we will launch another program na actually first patient na ma-serve. We will highlight this event para harap ng Gabus na magdamapin na iba nakita ang dialysis center sa natin. Gabus na katamsur gusto ni Tarigis na po hindi pati na malawag na dahil magka-traffic kailangan sa first and second district this third part of third district gusto ni Si Leoncio Soriano Jr. kan Hydromed Technical Services ang banwanin San Fernando ang saros sa napili na lagan tanganing dahil na masakitan pa ang ibang mga pasyente na taga San Fernando na nagpapadialysis sa syudad kan Naga. Survey kami dyan, yung Naga kasi masyado lang maraming pasyente na pupunta rin tapos nahihirapan na rin sila. Masyado na silang masikip doon. So, kailangan namin yung San Fernando, yung ibang mga pasyente, hindi na sila may hirap pupunta doon. So, yung ibang mga bayan na bago dumating ng Naga, pwede naman natin i-figure sa San Fernando, pinakaunang project na. Posibleng sa masunod na mga bulan, magiging operational na ang 10 hemodialysis machine sa munisipyo kan San Fernando, Camarines Sur. Para sa GNN-TV48 Naga, Jerome Briz, Newsbreak. Sa iba pang bareta, Mariners Polytechnic Colleges Incorporated nagkondusir ning sarong jobs fair kasabay kang sa indang ika-49th founding anniversary. Uya man ang sakuyang report. Kasabay man kan ika-49th founding anniversary kan Mariners Polytechnic Colleges Incorporated Naga, pigsabayan man ini kan manlain-lain na aktibidad, arog na sanakang job fair kung sain yaon digdi ang Metro Peso Naga, Peso Camarines Sur asin iba pang mga ahensya na hali pa sa Metro Manila. Nag-opresir man inining manlain-lain na trabaho sa laugman kan nasyon maging sa luwas kan sa tuyang nasyon. So far, kumbaga magayon ang turnout kaning sa tong ginibong job fair na nag-kick off today and of course until tomorrow. So kumbaga ining 2 day na pigkukondusir tang job fair, magkakaigwanin magayon na output or outcome para sa mga constituentes kan Camarines Sur and Naga City. Of course, this is in partnership with with the Mariners Polytechnic Colleges and of course Metro Peso Naga and the provincial government of Camarines Sur. Sigun kay Dr. Marilisa Ampuan, presidente ka nasambitan ng eskwelahan, tabang man ang job fair na inisubuot sa mga estudyante, orog na sa mga graduating student ninda, dinhuli tadakulang oportunidad ini sa saindang mga estudyante. We are deeply honored for having accepted our invitation, and we're so grateful also of their presence. There are about 28 of them, the employers, both local, national, and international, no, overseas placement agencies. At we hope and pray, no, that our graduates will be able to make it, no, for their future careers at kanilang employment, no, elsewhere. So of course, ang nakikita po namin dito ay yung ating mga estudyante ay makapagtrabaho sa ating national level at makatulong tayo sa ating mga establishment and corporation dito sa ating bansa at maging productive citizens ng ating country. Madurar man ang nasambitan ng job fair abot sa nasa aga, Marso 3 taong 2023. Kaya sa mga nagmamaawot na makahanap ng trabaho, magpasiring na sa nasa Mariners Polytechnic Colleges Incorporated Naga, bukas man ini sa gabus na alumni kan nasambitan ng eskwelahan. Mark Mendoza para sa GNN TV 48 Naga, Newsbreak. Sa iba pang bareta, ika-49th founding anniversary kang Mariners Polytechnic Colleges Incorporated asin MPCF Baras Kanakman, ginibungo niya na aldaw. Uya man sa kuyang report.
Ginmakulor ang ika-49th founding anniversary kang Mariners Polytechnic Colleges Incorporated Naga asin Mariners Polytechnic Colleges Foundation Baras Kanaman ngunya na aldaw. Pinunan kan banal na misa ang programa asin pinagsundan ini kan pagparada na pinanginotan man kan band in Midjoret. Kasali sa mga nagpartisipar sa pagparada iyo man ang mga faculty, staff asin mga estudyante kan duang campus. Mailing digdian ugma asin pagkasabi kan lambang saro nin huli taharos 2 taon na mayong naging arog kaining aktibidad ang nasambitan ng eskwelahan. Nagpasalamat man ang presidente ka nasambitan ng eskwelahan na si Dr. Mariliza Jimenez Ampuan sa nasambitan ng aktibidad. Ninhulitan naging magayon ang flow kang program asin nakisumaro subuot ang kamugtakan kan panahon. So we are looking forward to a more productive and innovative changes, and we have to adapt the changes at this time. The call of the times today is adapt to the technology, upskill and reskill in all these areas, and we look forward for triangulate in relation to instruction, yung research and community involvement. So ito yung gusto namin ma-embed dito sa ating institution for the next year and more beyond. Maging si Dr. Gabriel Lazaro Jimenez, Executive Vice President kan eskwelahan, dakula man subot ang sayang pasasalamat sa gabos na inbwelto sa nasambitan ng aktibidad. Today, being a special day, 49 years, and next year will be the 50th foundation anniversary ng aming eskwelahan. We would like to, of course, recognize na muna and appreciate all the parents and the communities that had supported Mariners here in Naga. And then when we established Mariners Kanaman in 1984 and also in Legazpi, City Albay in 1985. Indeed, we had been going through again the different struggles. But nevertheless, yung pinaka-importante rito, yung training, education, job opportunities being given to all the students. Maging si Miss Evita Jimenez Tuason, iyo man ang Chairman, Board of Trustee kan eskwelahan. Dakula man suwalan sa iyang pasasalamat tinhulit na naging matrayumpo ang sa indang aktibidad ngunya na aldaw. I am so glad that we're able to hold the 49th anniversary meaningfully at safely. Ngayon maganda ang weather natin sa Kabikulan. Bisita man sa ika-49th founding anniversary, iyo si Miss Donna Maniklang. Para man magtaon ng inspirasyon sa mga estudyante, faculty, asin staff, kang nasambitan ng eskwelahan. Hopefully, we will be able to continue with them in this journey. So congratulations, Mariners. Sana dire-diretso pa and many more years, maybe 50 more years to come. Mark Mendoza para sa GNN TV 48 Naga Newsbreak. Sa pagbabalik kang Newsbreak, tricycle driver sa Nabua Camarines Sur, Binadil, Gadan. Yan asin iba pang mga bareta sa pagwelta kang GNN TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Mas pinalinaw, mas pinalakas, mas pinalawak. Ang GNN TV 48 Naga, digital na! Kung ang inyong TV sets ay digital ready na, pindutin ang scan o search channel button at makikita ang GNN TV Channel 48. Maaaring gumamit ng indoor o outdoor antenna para sa mas klarong panonood. Ganito rin ang gagawin kung kayo ay gumagamit ng digital box. Sa mga susunod na araw, asahan ang mga programang malapit sa puso ng mga Bicolano. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist.
Sa oras ng sakuna, isa sa mga kailangan natin sa ating tahanan ay isang gubag. Ang isang gubag ay naglalaman ng tubig, mga dilata at biscuits upang hindi tayo magutom, energy bars o energy drink, first aid kit, communication devices tulad ng flashlights at batteries, whistles o pito, portable radio at extra cellphone. Mas mabuti kung meron tayong prepaid load guard. Tools tulad ng Swiss knife at gunting. Maaari din tayo magdagdag ng lubid. At huwag natin kakalimutan ang hygiene kit na naglalaman ng sabon, tissue, toothpaste, toothbrush at face mask. Sa lahat ng oras, laging bukas nakahanda ang aming tanggapan. Tandaan, ang Bicolanong alerto, pirming protektado. Work with business executive or turn yourself to become one. Explore the career in the world of business with NCF's Bachelor of Science in Business Administration, major in Financial Management. This degree prepares you to excel in the financial service sector. Start it right with NCF's College of Accountancy and Finance. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Padagos pa sa mga bareta, kung sa syudad ng Naga pinagtutulod ang pagtaon in San Ribong pesos sa mga street cleaners sa barangay, sa Banwaan man kan San Fernando, Camarines Sur, 2,000 pesos ang planong itao sa mga barangay tanod. Maraming taman ang kompletong detalye sa report ni Jerome Breeze. Sa ng ordinansa sa Banwaan in San Fernando, Camarines Sur, ang pagtaon ng insentibo sa mga barangay tanod na mariresibin ninda kada taon. Sa ABC President William Masapol, saro sa nagpadrino kan ordinansa, an maugmang piga bareta na inipigpasar na kanda sanggunang bayan na kunsen benepisyaryo ang 254 na mga tanod kan Banwaan. Kadikipon sa nahini, matakman ang tasan ng kadikit na kaugmaan sa mga servidor niya. Ansa ko yung akong proposal na approach ba is only 2,000 per year. Mga incentives na makitaw sa inda. And iyan po, mag-grant yan sa inda, nagsuggest po ang local finance committee na kung anong tasa 70% kang pundo kang MDRR. So, itatao siya pag igwa po ng okasyon ang mga barangay tanod o barangay tanod day, makareceive nila ang incentives na yun. Ang nasabing mga tanod, makakareceive ng 2,000 pesos kada taon na makakapagtaunin kaugmahan sa mga ini, asintanganing mas makapagtrabaho pa nintultol como sarong barangay tanod. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Sa satuyang police report, dead on arrival sa MMG Hospital sa Santa Elena, Barasnabo, Camarines Sur, ang tricycle driver na si Ronnie Ibo Ilyaban. Residente kan Zone 1, Barangay La Opinion, Nabua, Camarines Sur, matapos ining magsapo nin tama nin bala sa manlain-lain na parte kan sa iyang lawas kan pagbabadilon kang duwang suspek na nagdulag matapos ang insidente. Nakatindog subot sa gilid kan tinampo ang biktima kan dulukon kan mga suspitsyado asin pagbabadilon. Tulos man nakapagresponde ang PNP, Nabua asin Bureau of Fire Protection sa nasabing insidente. Tulos man nakapagresponde ang PNP, Nabua asin Bureau of Fire Protection sa nasabing insidente. Padagos pang pinagahanap kan mga otoridad ang duwang suspek. Padagos pa sa mga bareta, intirong namundo ang sarong singer-comedian kang arestohon siya kan mga otoridad matapos mabakalan niya ninsubot illegal na droga ang operatiba kang Naga City Police Office na nagkukondusir kang anti-illegal drug bypass operation kan Suudma. Aramon taman ng kompletong detalye sa report ni Jerome Breeze. Apara sa pagraket sa mga resto bar, igwa pa man in racket sa illegal na droga, ada singer-comedian na si Romeo Verano alias Trixie. 40 anyos na aresto sa ginibong drug bypass operation alas 3:50 nin hapon kasudma sa Barangay Balata sa siyudad ni Naga.
Ang suspect na bakalanin kantidad 500 pesos na illegal na droga as na-recover pa sa iya ang 2 plastic sachet na may log din pinagtutubudan shabu. Kaya sa ngunya nasa kustudiya na ini kana PNP Naga asin na sasangatanin kasong pagbalgar sa RA 9165 on Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Briz, Newsbreak. Sa iba pang bareta, Naga College Foundation nagsiselebrar ngunyan kang sa indang ika-76 founding anniversary. Ang detalye sa aramon sa report ni Junior Correspondent Jamaica Angeles. Reaching new heights in the education arena through quality instruction. Ini ang tema kan Naga College Foundation na nagsaselebrar ngunyan kan 76 foundation anniversary. Kasubagong aga, nagkaigwanin banal na misa na tolos pinagsunodan kan motorcade na maubang pinagpartisiparan kan man na inlaay na departamento hali sa nasabing kolehiyo. Digdi man pinag-anunsyo ni Naga College Foundation President Mario Villanueva ang pagkakaigwanin mga short-term courses sa masunod na mga taon na nakasentro sa makabagong teknolohiya. So, may maganda akong balita. Kahapon ay nasa Manila ako at nagpirmahan kami ng isang kumpanya na magbibigay ng mas magandang edukasyon sa where we are. It's going to be a short-term and skill training school. So we are going to be an open university wherein lahat ng ating mga estudyante from elementary to high school to senior high school, sa college at ganoon din sa graduate studies, we will be offering updated and required sa mga industriya na mga skills or kaalaman or education. Kabali man sa mga aktibidad sa Foundation Anniversary, iyo ang Queen of Diversity sa rong pageant na para sana sa LGBTQIA+. So our preparation for this coming Queen of Diversity is nagkaroon kami ng partnership with the Central Student Government, and mas pinaghandaan talaga namin ito kasi alam namin na itong school na to is meron silang inclusivity and welcome talaga ang mga LGBT community here at NCF. The Queen of Diversity is one of the main part of the 76th foundation anniversary of Naga College Foundation. That's why the Central Student Government did a brainstorming kung ano ba yung magiging ambag namin sa gaganaping foundation anniversary ngayong taon. And guess what? Nabuo yung Queen of Diversity. Ini si Jamaica Angeles para sa GNN TV 48 Naga Newsbreak. Asin yan ang kataripunan kan mga bareta mo niya na aldaw. Day malingaw na bisitahon ang Samuyang official Facebook fanpage asin ilike ang GNN TV 48 Naga para pirmi kitang updated sa mga bareta asin istoryang bida ang Bicolano. Liwat ako po si Mark Mendoza. Bigbisa na yan sa GNN TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.